Kwinyangana nje ezimbalwa ezidlulileyo besiniphathele inqaku apho indlela iSheffield Road kwesi sikroba singene emevambini ibigxigxisa ngamanzi imdaka. Kodwa ke siyabona ngokwemveni kwam umasipala ufikile uzoyilungisa. Into ebibangela okokuba le ndlela igxigxise kuba apha ecaleni kwayo kukho i-informal settlement ekuthiwa isiyahlala apho abantu khona bajula amanzi endleleni. Kodwa umasipala uthi yababongoza abantu bakuthi ukuba xa bathe kwenzeka uba babe namanzi amdaka bawafake kwiindawo ezifana nee-drains. Bendilapha le nyanga iphelileyo ndabona bomdaka nobonakalo wendlela, ndapapasha, ndasibuza isixeko saseKapa uba kutheni abantu behlala begxwayibeni kanje. Kodwa sivuke ngale ntsasa noko sibabona abasebenzi bakamasipala besebenza. We're sort of having to come here almost every year to do the same work, and that is as a result of the sewer contaminant that ends up on the road. So how that can be done is that people dispose of their grey water and night soil more responsibly, as opposed to putting it onto the road surface, because that is just going to create a never-ending cycle of maintenance repair for us. Abantu abahlala kufitshane ncakasana kule ndlela ichaphazelekayo bathi bazalithatha uxanduva kwaye bazayinakakela kuba bayibonile indlela ebachaphazela ngayo. Uniphathelele iqaku, Sandiso Phaliso, eFilipi, ngaseKapa.